iyi ndi Malawi Congress Party tu ndi yomwe just at 1 years ndi Malawi Congress Party tu amatha kupha ndi yomwe ja Malawi Congress ndi yomweyi. Lapasi pano afuna awerenge chikalata chomwe muli madando awo amene adapita ku MEC komanso ku NLP. Choncho tiyeni tikhale pamodzi timvetsere pamene zipani folo zakumana zikomo kwambiri UDF Food DPP komanso mwandipatsanso mwayi woti ndikathe kuwerenga kalata imene yalembedwa ndi atsogoleri athu a zipani 4 DPP, Ford, UTM and UDF. Kalata imeneyi ikuyima pa nsanamira yakuti tikufuna chisankho chovomerezeka. Sitikufuna Malawi Electoral Commission kapena NRB atiwonongere chisankho cha chaka chamawa ayi. Ndiye tabwera pano kupitirira kudzudzula mkhalidwe wa mabungwe awiri amenewa ndi mbuye wawo amene ali Malawi Congress Party. Tili pano kufunanso kuchita kalondolondo wa zimene tinapempha mkumanonso ngati omwewu tinali nawo pa 16 October chipinda china chili chikonkuno Malawi komwe ano. Titero kuti Amalawi ndi zomvetsa chisoni kwambiri kuti pamene inu mukufuna kuti Malawi muno tikhale ndi bata, chisankho cha bata, ena osakonda dziko lawo ngati mabungwe amene wandafotokozeramu akupitirirabe kupanga zinthu zosakhala bwino. Cholinga chawo kufuna kubera zisankho. Akabera zisankho akuti amene akumati mavuto ndomwewa mavuto adzipitirirabe ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party. Tingokumbutsana zimene tinafotokoza ulendo oyambirira titakumanaso momwe muno. Yitu ndikalata imene yalembedwa sikuti ndunena ndineyayi, ndikalata imene yalembedwa. Tikukumbutsane zimene tidafotokozaso tafika pano atsogoleri athu atatibweretseranso nkhani yomweyi. Tinanena kuti a chairperson a Malawi Electoral Commission Mayi Anabelo Ntalimanja sayeneranso kukhala chairperson ayi. Ndiye manena kuti chifukwa chani sayena kukhala chairperson? Chifukwa chakuti iwowo kunyumba kwawo akamatuluka kupita ku ntchito ya kumeki mmenemo muli makaka a Malawi Congress Party nyumbamo. Mmenemo loko akamaja amangoganiza Malawi Congress Party. Ena kumanena kuti ndi mwana wa a John Tembo amene anali first president, anali president a Malawi Congress Party. Ndefunso nkumati kuti ulemerero umene akupeza ku nyumbako angalolere kuti mpaka na Malawi Congress Party ikaluze? Ayi. Ndi chifukwa chake nokuti ayi mayi inuyo ndino ajaji wophunzira bwino, mwina mwake mubwerere ku khoti muzikagwira ntchito imeneyo imene mukatumikira bwino. Koma yazisankhoyi tisireni tikhale ndi munthu wakuti atiyendetsera zisankhozi ndipo tonse tizavomereza. Chachiwiriso tinanena kuti asiwo Andrew Mpesi ndi wa Malawi Congress Party umboni ulipo wonse okwanira. Meeting yakhala kupanga ndi Malawi Congress Party mbuyo zonse mena kupanga za Malawi Congress Party sangakhale siwo wokuti nodziyimirira woyimirira kuti nakhale independent woyima payekha kuti akayendetsa zisankho. Tinapemphanso kuti asiwo amenewa atule pansi udindo. Tinapitiraso kupempha kuti kampani ina yake imene muti Smartmatic yabweretsa zimashini zakuti EMD ndi akuti kaya makina a internet kuti adzayendetsera adzabera zisankho. Sitikuyifuna ku Malawi kuno chifukwa kuti ku Uganda, ku Kenya iliso ndi mbiri yobera zisankho. Imene kampani imene contract imene muthetse tidatero nthawi imene. Makina onso amene muti ma EMDs wositi kuafunanso tibwerere
mu 2019 ndi mu 2020 mmene apangira zisankho. Timapitirizaso kunena kuti zisankhozi osati tizamvaone kuti ati zayenda pa WhatsApp, zayenda mu intaneti, tikufuna manual system. Kuwerengera aliyese kusaina kuti uyu wapeza mwakuti kutenga fomu ija aliyese ndikutenga ndikuphatikiza tonse tikuona ndikutenga zimene zija kule mwapita nazo aliyese ku matale center kwawo. Manual system ndimene tikufuna osati kudinamiza za makompyuta yani. Ndiye tinanenanso kuti NRB mukakhale pamalo pamene ameki atsekula center yolembetsera kuti anthu adzavote. Muchizungu tikumati side by side. Kuti pamenepo amene sanalembetse chifukwa tikudziwa kuti kumadera amene kuli masapota a opposition NRB achitira dala kuti anthu amene akusapota zipani za opposition asakhale ndi chanzika. Akatero kuti salibe chanzika akuti nthawi yoti ameki afika asakalembetse kuti akavote. Nanenanso kuti zimenezi zichitike. Komano chomvetsa chisoni Amalawi ndi chakuti tikunena pano tsiku la lero lino palibe ndi chimodzi chomwe chimene chachitika. Ameki sadapange ndi chinthu chimodzi chomwe zimene tafotokoza zija. Loko NRB sadapitebe kuti akakhale pamene pala ameki. M'malo mwake kukhumudwitsanso kwina popeza danena kuti ngati simupanga zimenezi muonetsetse kuti kalembera asayambike. Iwo ndi pameneno amayamba pa 21 Oktoba paja izi zinthu zimene asanakonzayi. Ndiye kumalo kumene ayambako kuli kuchitipa, kudedza, kubalaka, kuchiradzulu, kuphalombe ndi kwina kotero. Kupezekanso kumene kuli mavuto ochuluka. Zomwe timanena zija. Kupezeka kuti anthu akapita kumeneko akubwezedwa. Akuti makina ameki akukanika kuti angawerenge makadi achanzika. Loko akakupatsa kalisiti kakuena biko kakukanika kuti makina awo amene tunazima MT timanena tikuzikana zija zikukanika kuti zingatani zingawerenge zimenezo. Masenta ena kupezeka kuti amene atsekulidwa awo ena pamata 3 days 4 days asanatsekulidwe masenta akuti ayifiwero kulibe oyendetsera magenerator. Ayi mafomu sanapezeke, mafomu sanafike oti anthu angafire kuti akapange register. Ndiye pali mavuto osiyana ena kupeza kuti oyang'anira zisankho amene osapatsa danga osapatsa mpata wakuti akapitirire kuonera zisankho. Mapeto wake tikunena pano akuti amaliza wiki inoyo, koma tinene zona Amalawi loko kumene kudedza muliko kapena kubalaka muliko mutivomereza kuti mwina mwake ngati masenta amene awatsekulidwa mwina angotsekulidwa masiku 3 okha. Kodi ndiye kuti kutepanga chonchi ndiye kuti munthu amupatsa mwayi wa mu constitution wakuti akakhale kuti nayeso akakhale ndi mwayi wovotera. Ayi amuphera ufulu akutiphera ufulu. Ndiye tikutero kuti tikufuna tikufotokozereni ino Amalawi kuti chisankho cha 2025 nchofuna kuvala dzilimbe. Ofuna tuvala dzilimbe. Iyi ndi Malawi Congress Party etu. Ndiyo mweyi just 1 years ndi Malawi Congress Party etu. Amathakupa ndiyo mweyi ja Malawi Congress ndiyo mweyi. Panopa angophunzirako nzeru zina zake zofuna kubera ndi zimene afuna mabera kudzera kuti anthu asakalembetse zisankho. Ndiye ngofuna tivale dzilimbe. Ifeyo tikuyimabe pa ndondomeko mweija yakuti ameki NRB musasokoneze zisankho mdziko muno. Ndiye mwina anthu kumanena kuti zikena fotokoza zakuti chairperson Antalimanja pajana za fotokoza kuti anakanika sakuti yankha kuti ndi mwana wa John Tembo. Komatu funso lomweli
anakalifusa Jacobo Chakaza wa Zodiac anafusa inusa Zodiac mlikompani kuti mayi kodi mesa kuti ndinu mwana wa John Tembo anangoyankha modzambaiza anagwidwa tsemwetu aya ine ndinophunzira ine ya mwakuti fuso ndilakuti mayi kodi ndinu mwana wa John Tembo yes or no mayi anakanika kuyankha kungovomereza kusonyezatu poyera kuti ayi mayiwo ali mmene tafotokozera nawonso asambonso atafusaso pa TTV chimodzimodzi osagwira pena nkumane kuti akuti asambo waso bwanji mesa atinda civil servant nawo kumapanga za mali Congress bwanji. Ndiye tikupitiriza kunena kuti apano tikufika nkhani ya judgment imene atuluka ya Justice Mambulasa amene anena kuti iyayi nkhani ya zisankho iyende mwa ndondomeko. Timati titero Amalawi kuti kumalawi kuno kuli anthu ena ndipo ndiyambe ndikuti kuti kumalawi kuno mulungudi alipo kunja kuno ndipo kumalawi kunonso kuliso anthu ena amene mulungu amayenda amadzera mwa iwo ndikupanga zinthu zabwino. Munthu mmodzi mwa anthu Amalawi amenewa ndi ajaji amene wawa amambulasawa. Nimafuna tiathokoze chifukwa chigamulo chimene apanga iwo chakunena kuti Malawi inali sasazunzike, Malawi yese akhale ndi mwayi wokhala ndi ID ndipo akakhala ndi mwayi akakhaliso ndi mwayiso okavotera. Chiganizo chimenecho ndi chachikulu kwambiri. Timafuna kuti Mulungu akudalitseni. Share. Malawian cameras.